History of Islam in Mauritius. Anou invit Bhai Jolly Muslim. Mo finn prepar enn ti kozri ki sipoze dir omwin 50 minit, me mintnan, zot pe dir mwa koz 25 minit. Alor, mo sey petet rakoursi listwar la. Bon, li inportan kone nou kom mousalman, ki nou ete, kot nou sorti, kot nou rasinn, kouma nou vinn dan sa pei la. Nou pa sorti laba, pa nanye, kouma dan sa pei la, e kouma nou zistwar finn devlope dan sa pei la. Alor, mo pou esey brievman, mo pou rakoursi li, pou petet mousalman dan lil Moris, nou bizin konn listwar bann mousalman dan Lenn. Parski nou rasinn sorti dan Lenn. E mwa, kom istorien, seki mo pou dir, mo pa pe kritik personn. Mo travay kom istorien, li konsiste a konstate seki finn arive dan lepase. Seki finn arive, mo pa kapav sanz li, kouma mo konpran li, mo esey transmet li ar zot. Lislam finn rant dan Larabi atraver nou profet, sallallahu alayhi wa sallam, e li finn repann dan tou direksion. Tou direksion, e enn ladan, atraver Liran, atraver Afghanistan, li finn rant dan Khyber Pass, avek Shah Qasim, finn rant dan Lenn. Me li pa finn ena telman gran lefe. Enn lot mouvman kot Lislam finn rant dan Lenn, se atraver lamer. Kot Lislam finn ariv ziska Kerala. Kot lerwa Kerala finn konverti, finn vinn mousalman. Bon, sa se bann diferan mwayin kot Lislam finn rant dan diferan parti dimond avek so dawa. Nou mousalman, nou, ki nou ete? Nou enn group ki bien, bien divize. Divize par kouler nou lapo, par kouler, par lafason ki nou viv, par lafason ki, on va dire, nou konpran Lislam, nou diferans akida ki ena parmi nou. E zordi, petet, mo kapav fer enn ti listorik, kouma sa finn arive, pou nou kapav mie konpran noumem. Lislam, mizilman, a lil Moris, li sorti dan leker indou, dan leker indouism. E la, nou pa kapav sorti de la. Nou bizin konpran li koumsa. Lislam finn rant dan Lenn, li finn vinn avek enn sivilizasion milener. Dan Lenn, ti ena lindouism, se enn sivilizasion milener ki ena enn kalandriye ki pli vie dan lemond. E bannla zot ti ankre dan zot relizion. E Lislam finn vini pou kas sa, pou fer zot konpran ki apel veritab Islam. Or, li pa enn zafer fasil. Li pa enn zafer fasil ki enn dimoun pandan de siek e de siek, li finn priye stati, bann idol, pou fer li konpran enn lot kiksoz. E li pou refiz konpran li. E kan li konpran li osi, kan li konpran li osi, li pou mal konpran li, e li pou sanz ou relizion, si ou pa fer atansion. Alor, premie group mousalman ki rant dan lil Moris, se bann matlo laskar. Se bann, letan bann, ou kone, lil Moris, se enn pei ki, on va dire, ti res pandan de siek e de siek e de siek, ti enn pei izole dan Losean Indien, pa ti ena dimoun ti pe vini, pa ti ena sivilizasion, pa ti ena nanye. Mo dir, ti ena zis dodo dan sa pei la. E bann Eropeen finn vini atraver lamer, finn desann, finn resi rant Moris. E la, zot inn devlop komers, zot inn met lil Moris dan listwar. E sa bann Eropeen la, zot anplway, zot bizin vinn sorti Lerop pou vinn lil Moris, pou vinn Lenn, parski Lenn ti enn pei ki ti ena boukou lor. E komers, bann Eropeen ti vini pou vinn sers sa bann lor la dan Lenn, pou amenn Lerop atraver bann zepis, bann lezot kiksoz, enn pil zafer ki bann Eropeen ti bizin. E zot ti pran bato pou vini, parski sa apel sa l'exploration. Bato la vini, ler sa bato la, li pran 3 mwa, 6 mwa pou sorti Lafrans pou vinn Moris. Letan bato la vinn Moris, bato la, li pa kapav kontigne, parski tou sa bann marin eropeen la, zot inn gagn malad, zot mank vitaminn C. Donk, zot bizin desann, ena bann lezot matlo ki pou ranplas zot pou fer vwayaz la kontigne. E sa bann lezot matlo de ranplasman la, se nou apel bann matlo Lascar ki sorti Lenn, ki vinn Moris, pou res, pou vwayaze kan bann matlo franse li pe kapav kontigne, bann matlo Lascar la rant dan bato la, fer vwayaz la kontigne, pou bato la al dan Lenn e retourne. Nou apel zot bann matlo de ranplasman. Right. Alor, se koumsa ki lislam vinn devlope dan lil Moris. Bann matlo la vini, zot travay pou bann Franse, pou bann Portige, pou bann Olande, pou bann Franse oubien pou bann Angle, zot vini, zot par group. Par group, bann rekrit zot par group dimoun. Zot pa al par enn sel individi, par group dimoun, pran zot lor bato la, e zot ti bann dimoun ki extrememan abil avek zot konesans lamer, pran zot, konn enn group 10 dimoun, 15 dimoun, pran zot amene, bann la res lil Moris, e zot sorti Bengal, zot sorti dan sa rezion, dan Lenn, kot, on va dir, bann Franse ti ena bann, kouma apel sa an angle, bann factories, bann plas kot bann Franse ti dwa reste, kouma apel, bann plas ki apel Kassim Bazar. Alor, dan sa rezion Bay of Bengal la, nou trouv bann matlo mizilman sorti laba, vinn Moris, pou res lil Moris, res lil Moris kom bann matlo de ranplasman. Apre, lerla zot kontigne, zot al Lerop, zot al partou, retourn Moris ankor, real laba. Alor, seki nou remarke parmi sa bann mizilman la, zot tou konn seki apel Maid Labourdonnais. Maid Labourdonnais, se enn gran gouverner lil Moris. Alor li, nou tou nou fer leloz Maid Labourdonnais kom enn gran dimoun ki kre lil Moris, ki kre soz. E nou tou mousalman osi, parski nou pa konn nou listwar, nou tou mousalman osi, nou osi nou tap lame kan nou koz Maid Labourdonnais. Me Maid Labourdonnais, se enn gouverner diktater, e li, li fer enn gran lerer. Li fer enn gran lerer. Premie dimoun ki pandi dan lil Moris, premie dimoun ki pandi dan lil Moris, se enn mousalman. E se Maid Labourdonnais ki pandi li. Li ti apel Moussa. Li ti apel Moussa. Mo pa kone kifer, pou ki rezon ki Labourdonnais pandi li. Letan Labourdonnais pandi li, tou bann lezot mousalman koumans intrige, zot pa aksepte kifer inn pandi sa boug la, kifer inn pandi li. Alor, kifer inn pandi li, inn fer li, bon. Zot koumans anmerde, koumans ankoler, bann mousalman ankoler. E finalman, zot koumans ankoler e enn zour, zot pran enn bato, zot sove, zot ale. Zot pran enn bato ki ti dan larad, zot sove, zot al dan Lenn. Labourdonnais dir, pena problem, sa bann la, sa, ena boukou matlo pa pe gagn travay, fasil gagn matlo pou ranplas sa bann dimoun la. Pena problem, zot inn kokin bato, zot inn ale, parski zot ankoler, nou touy enn, nou pandi enn parmi zot. E li avoy so bann dimoun al dan Lenn pou al sers lezot matlo pou ranplas sa bann matlo mousalman ki inn ale la. Zot ale, okenn mousalman dan Lenn ki pa ti pe travay, ki ti unemployed, donn zot larzan, fer zot vinn travay Lil de Frans ek Labourdonnais, tou sa bann mousalman la refize. Zot dir, to pandi enn nou dimoun, nou pa pou aksepte. Zot pa vini, zot pa vini Moris, zot res laba mem. Labourdonnais, finalman, bizin kapitile. Li kapitile, li donn zot, li dir zot, retourne, retourne, nou pou donn zot seki zot bizin. Nou pou donn zot liberte pou fer zot lapriyer, pou gard zot roza, pou viv dapre seki zot anvi. Sa seki Labourdonnais inn bizin kapitile devan sa bann mousalman la. La nou trouv premie ki sort, premie tre bann mousalman. Nou trouv zot solidarite. Zot solidarite ant zot mem, ki, on va dire, li pa posib, li pa posib pran enn sanksion ki pa rezonab kont enn mousalman, e nou, nou vwayaz par group, nou travay par group, parski nou relizion ki koumsa. Alor, sa bann mousalman la finn kontign res al Lil Moris, inn gagn boukou zouloum, ena enn ladan, li apel Sheikh Ali. Li apel Sheikh Ali. E Sheikh Ali, seki inn arive, pa ti ena bann madam mousalman dan sa pei la. Tou sa bann madam ki ti ena dan sa pei la, sete bann madam esklav. E la, premie kiksoz ki nou trouve, nou trouv sa Sheikh Ali, li ekrir gouverner, li dir gouverner koumsa, donn mwa permision pou marye sa madam la e pou tir li dan lesklavaz. Se koumsa ki bann madam finn vinn Moris, bann madam mousalman vinn Moris. Okenn madam mousalman pa finn Moris par bato libreman. Finn kokin zot dan Lenn, finn kokin zot, madam mousalman e indou dan Lenn, kokin zot, amenn zot isi, fer zot vinn esklav. E Sheikh Ali, li trouv enn ladan, li apel Amina, li desid pou marye ar li, donk li demann permision, li dir gouverner franse, liber sa madam la, fer li vinn madam lib, li vinn mo madam e mo pou marye ar li. E gouverner franse aksepte. Ler nou gagn premie koup mousalman dan lil Moris, se Sheikh Ali ki marye ek Amina, 1722. 1722, premie maryaz mousalman. E sa ti group la, zot inn reste, zot inn kontigne pou grandir. Bref, nou gagn dan lil Moris enn group dimoun, enn group dimoun ki finn etabli e ki finn koupe avek so rasinn. Sa group dimoun la sorti Bengal, so fason viv, se enn fason indou, parski dan Lenn, enn kiksoz ou bizin konpran. Kan Lislam rant dan Lenn, Lislam rant dan Lenn, li fer so konket. Lislam pa fors dimoun pou rant mousalman. Lislam li vini par so lexanp, so fason viv, li finn, ou'nn lager kont li, li gagn lager kont ou, li finn prospere, li pran pei la pou li. Mintnan, li pa fors dimoun pou rant mousalman. Zame Lislam inn fors dimoun pou rant mousalman. Me par so fason viv, so kondwit, so lazistis ki ena dan li, so tolerans, dimoun la par zot mem, zot vini, zot rant mousalman. Sa, se enn kiksoz ki, on dirait, finn arive. Mo donn enn sel ka, enn sel lexanp. Ena enn pei, enn nasion zordi ki zot kone, ki apel Rohingya. Ki apel Rohingya. Sa Rohingya la, se zot tou ti indou. Enn popilasion de 60 a 70 milion dimoun ti indou. Lislam rant dan Lenn, san enn kout lepe, li fer sa 70 milion dimoun Rohingya la rant mousalman. Par ki mwayin? Parski Lislam inn vini kom enn fors liberatris. Lislam pena diktatir. Lislam, li vini par so fason viv, li liber lepep, li tir lepep de lesklavaz. E sa bann dimoun Rohingya la, ti bann esklav, bann, kouma nou dan Myanmar zordi. Ti bann esklav, bann lezot dimoun. Lislam vini, dan enn sel bann lane, 60 milion dimoun rant mousalman. Sinpleman par lexanp ki Lislam inn done. Parski li vinn enn fors liberatris, li tir zot depi kot ti pe gagn kraze, ti pe trete kouma zanimo. Li tir zot depi ladan, li fer zot rant mousalman. E sa bann dimoun la, zot vinn mousalman. Me mintnan, bizin fer zot konpran ki apel Lislam. E li pran letan sa. Li pran letan pou fer dimoun sanz so kiltir indou, sanz so fason rezone indou, so fason ki li priye, so fason ki li lir so bann mantras. Fer li sanz tousala pou vinn kouma Islam. Li pa fasil. E nou bann premie mousalman ki ti vinn Moris, zot exakteman lamem soz. Zot ti mousalman, me zot pa ti konpran telman bien Islam. Se enn Islam ki ti, on va dire, enn fon indouism dedan. Nou pran enn lexanp ki petet zot tou zot kapav konpran ki mo pe dir. Nou kone ki apel goun Moris. Nou kone ki apel goun, bann la tap goun, dan goun, tousala. Enn dan goun ki ou pou trouve dan goun. Nou pa pe kritik personn la, hein. Dan goun, ki ti pe fer bann mousalman, ou trouv de bourak. Kone ki apel bourak? Zot met de seval laba, bien abiye, bien soz, ena so bann soz la, zot koumsa. Sa se bann sistem indou. Mousalman, li pa pou pran zanimo, li pa pou pran li, stati li met la, li pran dan lari, li rise. E goun la ti pe fer lor non Islam. Kan bann la fer goun dan laskar, se lor non Islam. Me selman, zot ena de bourak avek zot koumsa. Savedir ki sa Lislam la ti ranpli avek enn soz indouism. Alor, sa bann dimoun la, zot inn kontigne, zot inn kontigne res Moris, ki zot ti enn kalite Islam ki zot ti pe pratike, li pa ti telman islamik, me kanmem, li ti, kanmem, zot ti pe gard sa sink pilie de Lislam la, li ti la. Bon, listwar la kontigne, mo koup li cut short, parski mo pena boukou letan. Li cut short sa listwar la. Finalman, sa bann dimoun la, zot res la, e Non selman ki so dawa li fer de la bouche à l'oreille, pa ti ena enn sistem striktire pou propaz Islam. E enn kou nou trouv enn dimoun, enn dimoun, se te enn Tamoul, enn sef, enn komandan, komandan bann milis, bann milis fransez isi. Enn kou nou trouv li, li rant mizilman. Li ti apel Inyas. Li gard so nom Inyas mem, Inyas Sobdar. Li rant mizilman. Letan li vinn rant mizilman, li amenn dimoun vinn ar li. Enn kantite dimoun vini rant mizilman anmemtan. Me selman, Inyas Sobdar, li ti enn Tamoul, li ti pe priye dapre so relizion. Enn kou li rant Islam, donk li pa kapav pratik enn Islam kouma bizin pratike. Li pran letan pou sanz sa. Li pran letan, boukou, boukou letan pou sanz sa. Donk, li osi, sa bann Tamoul ki rant mizilman la, zot amenn bann pratik Tamoul dan sa relizion la. Me kanmem, tan bien ke mal, sa blend, sa kalite Islam ki ti ena la, li pa, isi, dimoun la, letan li konpran, li koumans aprann, li koumans aprann. E seki arive mintnan, enn lot inflians vinn lor zot. Enn bato, inn res dan lepor. Ena bann mizilman la, zot elwagne. Bato la vinn, tou le 6 mwa, gagn bato vini. Parfwa enn bann lane, ou pa gagn bato ditou. Bato la vini, ki bato ki vinn Moris? Nou gagn bann bato ki apartenir a bann Iranien, bann Siit. E kan zot vinn Moris mintnan, zot ti mizilman, zot pa ti Sounni, me kanmem, prefer mizilman gagn problem, gagn relasion avek enn Siit ki avek enn non-mizilman. Zot vini, mizilman welcome zot, zot res ansam ek bann mizilman ki ti res Grand Lascar la. Alor zot, finalman, zot fer sa bann mizilman ki ti Sounni la adopte bann pratik Siit. Par exanp, goun, ki limem li pa enn pratik islamik, me kanmem lafason ti pe pratik li, zot ti pe met enn fason Sounni ladan e met Siit ladan. Right. Sa, se Inyas Sobdar finn rant dan Lislam, Islam finn progrese, zot ti bann bon mizilman dan zot fason viv, zot ti pe viv kom, on va dire, Islam, zot esey. E depann lor dimoun ki vini, ki ansegn zot e ki ale. E nou pa gagn boukou dimoun sa lepok la ki vini, ki ansegn zot veritab Islam, seki ete. Me kanmem, zot ti pe pratik enn sertenn form Islam. Mo pa pou koz tro boukou lor la, mo pas mintnan enn lot group Islam ki vini, se bann mizilman kouma noumem, bann kouli ki vinn travay. E bann kouli, nou ki nou ete, nou? Nou sorti dan Lenn, nou sorti dan leker indouism, nou finn rant mizilman, parski mizilman, bann lerwa, kouma Shah Jahan, leres avan, tousala, tou bann lerwa ki zot kone. Me selman, Lislam, kan li sorti Larabi, li pas atraver Lafganistan, li travers atraver Liran, li koumans sanze. Lislam la koumans sanze. E dan Lafganistan, letan li vinn dan Lenn, asenn nou vinn dan Islam, dan Lenn, bann Mogol rant dan Lenn, sa bann lerwa mizilman la, olie ki zot inpoz sa Islam ki nou profet inn ansegn nou la, sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou la, zot esey tom enn akote avek lindouism. Zot esey fer enn melanz ant Lislam e lindouism. Zot esey konpran lindouism e fer bann pratik lindouism rant dan Lislam. Seki amenn boukou dezord dan nou relizion. Ki nou, seki nou profet finn ansegn nou, li pa exakteman seki ena dan seki nou pratike. Alor, kan nou, nou paran vini Lil Moris, nou paran koumans pratik Islam dapre seki zot konpran. Tan bien ke mal, Lislam, li progrese. Letan bann kouli vini mintnan, enn lot group mizilman ki sorti, nou sorti, bann kouli sorti Bengal, enn lot group mizilman sorti Gujarat. Zot vinn Lil Moris. E parmi sa bann group mizilman Lil Moris la, ena bann group Surti ki sorti Surat. E bann Surat, zot claim ki, on va dire, zot enn tribi, ki enn tribi sorti Larabi, inn vinn dan Lenn, inn res dan Lenn, inn marye ar zot, e finn kre enn group ki apel bann Surti, bann Surat, ki lie direkteman avek Larabi. Korek. Ena enn lot group mintnan, enn lot group mizilman, ki apel bann Meyman. Zot, zot ti bann pir indou. Pir indou, e zot finn konverti lor 14em siek, bien tar, bien tar, Islam inn forme lor 6em siek, bien tar, lor 14em siek, zot finn rant mizilman, e zot tou gard zot sistem indou. Alor, zot vinn Moris, zot, Zot vinn Moris, bann ti ena larzan, zot vinn Moris, zot amenn zot larzan. Bann kouli pa ti ena larzan, zot vini, zot sorti Gujarat, zot vini, nou gagn sa de group mousalman, enn sorti Bengal, enn sorti pas atraver Calcutta, enn lot pas atraver Bombay, li vinn Moris, nou gagn bann Surji, bann sa. Me aster la, zot vinn dan enn pei koumsa, kot ena enn divizion ant mousalman. Enn divizion ant mousalman, divizion ki va dire, divizion kot li vinn lor larzan, li vinn lor pwisans, li vinn lor komers, li pa vinn lor takwa. E sa bann dimoun ki vinn lor Gujarat la, zot pa ti telman kontan mix avek bann dimoun ki sorti Calcutta. Me selman relasion la, linn pase, linn tan bien ki mal, li vini. Me selman zot vinn dan enn pei, zot vinn dan enn pei kot gouvernman, se enn gouvernman ki ti franse ek angle. E si ou lir enn liv par istorien Toussaint, li dir koumsa, parmi sa bann Franse la, ti ena boukou divizion. E dir koumsa, mo site la, l'inimitié entre les femmes des différents groupes de Français, l'inimitié était intolérable. An dot mo, dir koumsa, ki parmi sa bann dimoun la koumsa, bann Lil Moris la, ti ena bann blan franse high caste, ti ena bann low class, ti ena bann middle class, ti ena tout kalite, e ki sa bann group la, zot pa mix sosialman. E kan bann Memon vini, kan bann Surji vini dan sa pei la, zot pou imit seki bann Franse fer dan lepei. Zot imit lesistem sosial ki existe. Donk, zot gard zot enn distans avek sa bann mizilman ki pov, ki bann kouli ki sorti Calcutta ki vinn travay isi. Donk, divizion, li vinn elarzi ant sa de diferan group la. Bon, divizion pa divizion, zot tou ti mousalman, me sa pou vinn enn andikap pou dawa. Kan enn Indou, li rod konverti pou vinn bann mousalman, si li va dire enn Indou sorti enn bas klas, li pa dan bann high caste, me li dir koumsa, mo sorti Indou, mo vinn mousalman, mo trouv mem zafer. Si par rezon sosial, li anvi sanze, trouv tou mem zafer, li dir non. Alor, sa travay ki ti pe fer sou tapi, par bann mizilman pov, de bouche à l'oreille, zot finn fer Islam progrese. Me, kan Lislam vinn enn fason striktire, striktire, ki va dire, sa dan Islam, li high caste, sa li low caste, sa parski li enn Surji, sa li enn Memon. Savedir, zot deklare ki, va dire, zot tifi pa kapav marye avek enn dimoun ki low caste. Zot amenn dan zot konsepsion de Lislam bann pratik anti-islamik, bann pratik ki defann. Si enn garson ek enn tifi kontan, Islam rekomann nou get so nivo piete. Sa, nimero 1. Me pa pou enn rezon sosial, enn rezon larzan, enn rezon soz, ki va dire, refiz, prefer ki get sa tifi la res san marye, ki li marye avek enn Calcutien. Donk, sa sistem sosial ki devlope, li vinn enn andikap ki anpes lakonversion ver Lislam. E Lislam, nou trouve, li vinn gradielman, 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 dawa la pe fer ant bann dimoun, bann ti dimoun, sakenn pe zwenn ti dimoun, zwenn so kamarad, sakenn pe pas lemesaz, pe fer konpran. E li pe ogmante, ogmante, tigit, tigit. Me li pou bloke, li pou bloke, parski ti ena bann andikap ki anpes sa dawa la. Evidaman, ti ena boukou kooperasion ant diferan group mousalman la. Me kooperasion la, ena zis a enn serten nivo. Aster la, lot problem ki anpes mousalman, ki anpes lezot dimoun konverti vinn mousalman, se bann bagar ki existe ant bann group mousalman zot mem. Sakenn rod gagn kontrol masjid. Mo fer konpran, ver lane 1860, 1870, ti ena, dizon, zis 200 a 250 Memon dan Moris. Ti ena group plis ki 1500 Surji. E tou leres ti Calcutta. Sa diferan group dimoun la, diferan group dimoun la, sirtou Zot finn kre an 1852, zot finn kre Juma Masjid, se bann Memon ki finn kre sa masjid la, ek zot larzan, enn soz. Mintnan, nou ariv enn sitiasion dan Lislam, kot bann soulti frekant sa masjid la, e finalman, kone, kan ou gagn, ena plis ki 1500 soulti, ena zis 250 Memon, zot mix ansam, finalman, bagar eklate, soulti rod pran kontrol masjid. Zafer lakour, soulti gagn so kes, zafer Privy Council Langleter, letan fer linvanter, plis ki 900 milion, plis ki 1 miliar ki'nn depanse zis pou sa bagar, pou gagn kontrol Juma Mosque. E tousala, li vinn enn andikap, li blok devlopman sa relizion la. Lot pwin ankor ki anpes dimoun rant mousalman, se kabaristan. Zot ena kabaristan. Lontan, Indou ek mousalman ti pe anter dan sel, petet dan sel kabaristan. Indou pa ti gagn drwa bril so bann mor. Li pa ti gagn drwa fer insinerasion. E si dan mem kabaristan, enn kote Indou, enn kote mousalman. Finalman, donn zot permision pou fer kabaristan. Lerla, bann Memon vini dir koumsa, wi, nou, nou kabaristan, zis nou tousel ki bizin anter ladan. Okenn dimoun pa kapav anter dan nou kabaristan, si li pa Memon. Donk, absoliman, fode enn Memon pou li rant dan sa kabaristan la. Si li pa enn Memon, si li marye andeor, li pa gagn rant dan sa kabaristan la. Ou pou trouv sa, pou al bann marsan, ou pou trouve. Partou ou pou trouve kot ena zot kwin, kot zot pou antere, tousa. Me tousala, se bann, ki mo anvi dir ou, se bann pratik anti-islamik ki rant dan Lislam e ki karakteriz Lislam morisien. Lislam morisien, se enn Lislam morisien ki finn devlope lor bann baz ki pa telman islamik. Finalman, sa se Lislam a Lil Moris, nou pas par Lenn. Finalman, apre lindepandans, nou trouv enn lot devlopman dan Lislam a Moris. Se enn devlopman kot bann pei, kot pei gagn lindepandans, kot Moris vinn manm de l'OCAM, l'OUA, nou gagn bann kontak ek bann Arab. Ou kone, avan nou ariv bann Arab, mo gagn zis mwa 3 minit ankor pou koze. Tou bann mousalman dan Lil Moris ti ena enn gran, gran respe pou Khalifa e Kalif Tirk. Bann mousalman ti extra siport Latirki. E dan sa pei la, si enn imam, namaz Jouma, li fer enn dwa, li dir, "Allah, donn lasante nou kalif." Enn dimoun al raport li, pran sa mousalman la, deport li. E sirtou sa, se bann rol bann Kadiani. Bann rol bann Kadiani, zot vini, zot veye dan ki masjid pe fer dwa pou lasante e laprosperite de Latirki. E bann mousalman ti kre enn organizasion ki apel The Young Turks. Kot nou ti vreman an faver bann Tirk. Me selman pa ti gagn kontak ek Arab. Arab, so kontak vinn sirtou apre lindepandans. Apre lindepandans, dan Lafrik, dan l'OUA, dan l'OCAM, nou gagn louvertir avek bann anbasader arab ki rantre. La, nou gagn vreman le retour à la source. Le retour kot Lislam pa'nn pas par enn sime antraver pou li retour, pou konpran li, pa finn detourne atraver Lenn, li rant dan sa sistem indouis pou li retourn Moris. La, li retourn ver lasours kot li sorti Larabi e li retourn Larabi. E Larabi, de la, vreman, dawa la koumanse. Dawa la koumanse. Gagn konesans, gagn pli gran kontak avek devlopman teknolozik mintnan, nou pli pre ar zot, nou pli pre nou lasours. Donk, seki mo anvi montre zot dan sa kelke minit la, ki mo pa'nn tro kapav bien fer li kouma mo anvi fer li, pou nou tou bann lexanp pou explike, seki letan Lislam finn repann dan lemond, nou finn ena, nou bizin konpran, nou finn ena pou, on va dire, akomod nou avek plizier sivilizasion, plizier kiltir, e ki finn adopte sertenn pratik ki anti-islamik. Sa mo term prinsipal, nou finn adapte nou, nou finn bizin akomod nou pou nou kapav survive. Anti-islamik, e ki ti ena tre pe de dimoun ki ti tawhid, ki ti konpran vreman seki bizin Islam ve dir. E ki finalman, avek devlopman lemond modern, avek linternet, avek kontak avek bann pei, avek kontak direk, pa pas par okenn intermedier, nou ena boukou lespwar ki nou kapav retourn a la sours e pratik Lislam kouma bizin pratike. Bon, lor sa not la, mo remersie zot latansion. Jazakallah. Mersi, Mauritius, ou kone Lil Moris, hein, eskiz mwa. Kouma mo dir ou, mo fek konstate, mwa, mo fek konstate. Se enn liv, mo ti fer enn tez, mo ti fer enn tez lor bann mizilman Lil Moris. Deza, li, mo ti pe koumans prepar li, travay li pou pibliye li. Ena enn bouk, li res La Réunion. Li res La Réunion, zame li vinn Moris, zame li vinn dan larsiv. Li pran seki mo'nn dir, seki mo'nn dir, ou kone seki mo'nn dir ki sorti. Ena kiksoz bon, ena kiksoz pa bon. E mwa, mo vreman, mo konsian ki ena kiksoz, ena lakinn seki mo pe dir. Donk, mo bizin fer ankor resers. Mo fer mo resers, ki dimoun fer, li pran Bib la, li pibliye. Li pran seki mo'nn ekrir la, li pibliye. E ti fer sa lor Masjid Al-Aqsa. Seki fer ki sa inn koup mo lelan. Sa inn koup mo lelan. Mintnan, seki mo fer, mo pe repran li, mo pe trouv sa bann defo ki ti ena dan mo travay momem, mo pe refer li, inshallah, dan 2 ou 3 zan, li pou pare.